The 21st century. Hjartað mér slær á milljón, hjartað mér slær á milljón slögum. Það er eins og hjartað mér slái á milljón. Það er eins og hjartað mér slái á milljón. Það er eins og hjartað mér slái. Amongst the many different people and the many different places, where do I stand in the eyes amongst the many different faces? As a stranger, peering like a spy into a window, not recognizing who was staring back at the face. For sorrow has always played its part well, as a thorn in my memory. I cast my eyes in the direction of the heavens, attention for an answer, for a look of sad rain. Ironically, reflecting a heart turned black. Midnight, once the body betrayed me, became a relic of its former self. Since our birth we saw we die, as difficult to confront as it is impossible to avoid. For fear is no longer an option. My time grows scarce, and as of now, my saga in life has come to an end. I beseech the heavens to cleanse my desires and release me from the sentence since my birth's incarceration. It is as if I am bound by some oath of the confines of the flesh, becoming more of a shackle than a release, a vessel that once provided pleasure, but now knows no boundaries of pain, inclined in a diagonal point of view, taken from the bed of my final rest, past the bed of this it, glowing up, and like a mine she just restored me, using the motion to inhabit words. Speaking a language, knowing that I will fail to understand, intrigued, I have nothing better to do than to lie here, and to watch, wanting desperately to rise myself from this prison. Clearly her features emerged, buried memory, once past, steadily focused. A long last certainty of death dawns upon me to bring the end of the end of a nightmare of a life I had. Never did I doubt the existence of the beyond, and I embrace my faith clean. Powerless I fall before to its persuasion. Hell as though I had my way. She peeled away all my inhibitions like an orange. Not looking at my watch, but what made me satellites peering into me like a rapid gift of satellites. As each source of those colors worked for the green, drawing me like a child towards mother's bosom. Her face was completely feared to disappear if I turned. Það er í gang.
Ég er ekki DJ að þessu. Ég væri ekki alveg byrjað og hún væri ekki fucking á rask. Já. Þeir eru bara að beila hann. Meistari sagði ekki þetta. Nei, ég var alveg búinn að ganga frá flöskum og hella rusli og raða stólum. Það er alltaf mikið að drasla en það er mikið að fólki, það lítur alltaf hefur klött út, skilur. Það er bara, tappar og flöskur sem ég gekk frá, það svarði eins og það var. Meistari. Já, ég held að hún hafi bara ekki vita helmingina hvað hún var að segja sjálf. Eitthvað steikt að þér. Við gerðum bara það besta út með hárlegu maðurstæð. Ég veit að ég skemmti mér og ég veit að þú skemmt þér og ég veit að Jökull skemmti þér og það er einu sem að fatta. Þú veist, það er einu sem... Ég vil líka stúdíónu, við svona droppa ykkur og sitja heima. Já. Negla svo Thailand og Amiga Studios. Það er besta í Ljúfi drottinn, lýstu mér svo lífsins veg ég finni. Láttu ætíð ljós frá þér ljóma í sálu minni. Þegar raunir þjaka mig, þróttur andans dvínar. Þegar ég á aðeins þig, einn með sorgir mínar. Gef mér kærleik, gef mér trú. Gef mér skilning hér og nú. Þú veist, að vera sérvitur og þá að vera samheimskur, það er ekki að vera heimskur með öllum dýrum, skilur. Þú veist, þegar að vera sérvitur en deila sameiginlegri heimskur alltaf það. Afi sagði alltaf. Það sagði alltaf, svo fyndi að segja það. Hann var alltaf að segja það. Hvar erum við? Spagóina, pólski, 80 kilometrar frá Gdansk í einhverju tréhúsi. Við erum búin að taka yfir fucking iPadinn sem átti að vera listaverk. En, burtséð frá því, þá ætla ég að fara með texta fyrir þig. Lærðu að pota upp og stinga þér í óvissu. Þegar þú veist ekki hvað gerist, fara að kynnast hvað kall ertu. I'm on a roll, sko. Hann er á brauði.
Sölvi, hvað er það eitthvað sem hann smjör á brauðið? Hann er á vínabrauði. Hann er á sérbökuðu vínabrauði, þessi strákur. Það er ekki hægt að segja annað en hann sé á sérbökuðu vínabrauði, þessi strákur. Það er ekkert nema sætindi sem að vella upp úr honum.